Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку эрнере ӗҫлӗ ҫӳревпе Мускавра. Уйрӑммӑн илсен вӑл Ростех патшалӑх корпорацийӗпе килӗшӳ алӑ пусать. Документ сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене хута яма пулӑшмалла. Ҫавӑн пекех Раҫҫей правительстви ҫумӗнчи аналитика центрӗпе ҫыхӑнӑва аталантарас тӗллевлӗ. Унччен маларах вара Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарти алӑк тӑвакансен предприятисенче пулса курчӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе ҫӗршыври малта пыракан виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Ҫапах та юлашки вӑхӑтра ӗҫ кӑтартӑвӗ чакма пуҫлани куҫкӗрет. Чӑваш Енре халӗ алӑк туса кӑларакан 27 пысӑк предприяти ӗҫлет. Вӗсенче ҫулталӑкра миллион ытла продукци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗршывра тӑвакан мӗнпур алӑкӑн 11 процентне пирӗн республикӑра кӑлараҫҫӗ теме юрать. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем вара питех савӑнтармаҫҫӗ. Тӗнчери йывӑр лару-тӑрӑва пула ҫак тавар сахал сутӑнма пуҫлани куҫкӗрет. Ҫапах та фабрикӑсенчи ӗҫ шавӗ пысӑк шанӑҫ парать. Регион ертӳҫи Олег Николаев хулари алӑк тата чӳрече кӑларакан икӗ предприятире пулчӗ. Производствӑпа паллашнӑ май ҫӗнӗлле ӗҫленин пӗлтерӗшӗ халӗ уйрӑмах пысӑк пулнине палӑртрӗ. Кунта тӑвакан алӑксене ҫӗршыври тӗрлӗ регионта туянаҫҫӗ. Саккассене чылай малтан парса хураҫҫӗ. Хуҫалӑхра ӗҫ калӑпӑшне малалла ӳстерес тӗллевлӗ. Ҫавах та алӑксем йывӑррӑн сутӑнма пуҫлани ӗҫе чарать. Ҫак тата ытти ыйтусене Чӑваш Енри алӑк тӑвакан предприятисен ертӳҫисемпе пӗрле ҫӗклерӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисене чылай ыйту канӑҫсӑрлантарать. Вӑл шутра ятарлӑ пӗлӳллӗ специалистсем тата алӑк тӑвакансене пӗрле пухӑнма май паракан суту-илӳ вырӑнӗсем ҫитменни, тимӗр хакланни тата ытти те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ чылай ыйтӑва татса парас ӗҫе усламҫӑсем хӑйсемех васкатма пултарнине каларӗ. Ку тӗллевпе вӗсен кластер йӗркелемелле. Ҫак кластер ӗнтӗ ҫак пӗчӗк услампа ӗҫлекен нумай предприятин пӗр пек ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май парӗ. Ку ӗнтӗ вот кадрсене хатӗрлесси, тен, темле комплектующисенче пӗр ҫӗрте туса вӗсене йӳнетесси пирки, тен, хӑш-пӗр материалсене пӗрле пухӑнса илсе ӑна йӳнӗрех илесси пирки тата нумай ыйтусем ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелесе пыма май парса пырӗ. Эпир, паллах, нумай енӗпе Пӗр енчен ӗҫе лайӑхлатма пултарӑпӑр, тепӗр енчен Раҫҫей Федераци бюджечӗнчен те пулӑшу илме пултарӑпӑр. Вӑл пире бизнес ҫыннисене пулӑшма пултарать. Эпир пӗрлешсе вӑй нумайрах илме пултаратпӑр. Ӗҫ калӑпне ӳстерсе алӑксене тата нумайрах нумайрах тума пултаратпӑр. Усламҫӑсем пӗрлешсе ӗҫлени хальхи йышши хатӗрсене усӑ курса тӑкаксӑр производство пуҫарса яма та, налук ыйтӑвӗсемпе ытти кӑткӑс самантсене татса пама та пулӑшмалла. Вӗренӳ учрежденийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса кирлӗ специалистсем хатӗрлеме те ҫӑмӑлрах пулать. Шалу та пӗр вырӑнта тӑмӗ. Промышленноҫ министрӗ Евгений Герасимов каланӑ тӑрӑх, предприятисем кластера пӗрлешсен Чӑваш Енре алӑк туса кӑларакансен тупӑшӗ 2025-мӗш ҫулччен тепӗр виҫӗ хут ӳсме пултарать. Хальлӗхе вӑл 4 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашать. Пирӗн производительсем ҫынсем пур, оборудовани пур. Кӑҫта сутма, мӗнрен тумалла, пӗтӗмпех тума пултараҫҫӗ. Пулӑшмалла эпир ҫӗнӗ оборудовани илмеллех, ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртмешкӗн эпир пулӑшса пыратпӑр вӗсене. Аталану ҫулӗпе малалла кӑна пыратпӑр. Тӗрлӗ предприяти пӗрле ӗҫлени пирӗн республикӑшӑн ҫӗнӗлӗх мар. Унӑн уссине чылай усламҫӑ туйса илнӗ те. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫӗршывра ытларах ҫурт-йӗр хӑпартма пуҫлани те алӑк тӑвакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри усламҫӑсем хӑйсен продукцине Европӑпа Ази ҫӗршывӗсенче те сутма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртсе хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелекенсене патшалӑх малашне те пулӑшсах пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.